Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay. Bugün sizinle birlikte marketten aldığım o mükemmel ve çok yararlı, yani benim için çok gerekli şeyi açacağız. Evet arkadaşlar, o şey mini tostili lamba. Oy. Arkadaşlar bilmiyorum ama benim ekmeklere, avokadolara ve tostilere karşı bir şeyim var. Bilmiyorum, çok seviyorum. Bu arada tosta da tosti diyorum. Evet. Arkadaşlar bunu uzun zamandır arıyordum ama markette birkaç hafta önceydi. Markette afişlerini gördüm. Ama satışa da sunulacağı gün salı günüydü. Salı günü markete gittim, baktım bundan yoktu. Bir de Kromi ve arkadaşların taçları gelmişti arkadaşlar. Ondan aldım. Tabii bunu birkaç hafta önce aldım. Şöyle pompon purinisi de vardı ama ben gittiğimde kalmamıştı. Bu da böyle şeyi. Oley. O yüzden marmelisini aldım. Neyse, şu an konumuz bu değil. Evet, şimdi bunu açacağız. Uhu! Çok heyecanlıyım. Bunun pembesi vardı. Bir de böyle mavisi vardı ama ben maviyi almayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, şimdi açacağız. Bu arada arkası da böyle. Arkadaşlar tam da makası getirdim ama makasa gerek olmadığını sezdim. Evet, açıyorum. Evet, makasa gerek varmış. Durun. Evet, yokmuş. İşte bir de fikir değiştirip duruyorum. Ve ta. Ya çok tatlı. Bu ne? Annem, arkadaşlar ışığını yaktım. Arkadaşlar farkında olmadan ışığını yaktım. Şunu çektim, ışığı yandı. Böyle kapanıyor, böyle açılıyor. Ay arkadaşlar çok tatlı. Şu an yüzü gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. Böyle gözüküyor. Arkadaşlar çok şirin. Uyk. Of, çok tatlı. Arkadaşlar bunun ben afişinde yeşilini mi ne görmüştüm ama orada kalmamıştı. Ben maviyi almayı seçtim. Öyle bir seçim yaptım. Evet. Ay arkadaşlar çok tatlı. Bu arada böyle anahtarlık gibi de oluyor sanırım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.